Hádisor mazé formadde, يوم عرفة, Arafator din, ويوم النحر, kurbanir din, وأيام التشريق, 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík, Hozor macor, e fañs din ín, عيدنا أهل الإسلام, añára musolman ókkololla, ahle Islam olla Id, وهي أيام أكل وشرب, hon fiyon, hádis Tirmizir mazé, وقال حسن صحيح. Cék Al Albani hádis ibá sóiyi buli hoiyé. Arafator din hondilla din? يوم المباهاة والتشريف, ya Allah. Izzot diya din, izzot wala din, izzot dibo de héndilla din. Tuáñre loiyaré, ó haji, tuáñre loiyaré Allah tabaraka wa taala ye fohór goríbo de héndilla din. Allah ye borai goríbo de héndilla din. Allah tabaraka wa taala ye tuáñr mortobare, cánore uñsolor mazé tulibo de héndilla din. إن الله يباهي بأهل عرفات أهل السماء. Asmani wala ólor muntu, firista ólor muntu, Arafator moidanor mazé aibo de. E manúic ól ín loiyaré, haji ól ín loiyaré, Allah tabaraka wa taala ye fohór goríbo, borai goríbo. فيقول لهم, firista ólore hoibo de, انظروا إلى عبادي, añár bonda ólore ikká só, هؤلاء, e bonda ólore ikká só, جاءوني, añár hañsé aiccé de, شعثا غبرا, dule dale, hósara sáta, matá asujja, hondilla hálot, hontu hontu añár hañsé aiccé de kiyólla? Ki saá de? Allah tabaraka wa taalare razi goríbolla. Ó firista ól, añár bonda ólore ikká só. Héndilla sair lombor mazé Arafator din, يوم النجاة والعتق من النيران, ya Allah. Basi zagói de din, jahannamottú azad ói fare de din, Lailatul Qadar zodi Romzanor mazé hon rait añára hoi no fari de óile, hon raitor mazé Allah tabaraka wa taala nazil ó de, hon raitor Allah tabaraka wa taala endilla kimot diye de, endilla dam diye de, Lailatul Qadar añára zodi hoi no fari de óile, Arafator din yián añára hoi fari de no. يوم النجاة, basi zon goi, والعتق من النيران, jahannamottú azad on, bolke fañs lombor mazé, يوم دنو الرحمن من العباد. Allah tabaraka wa taala, Rahmanur Rahim, bonda ólor kinara on, kinara on. عن عائشة رضي الله عنها, Hozrot Aisha radiyallahu anha tañí riwayat gorédde, ما من يوم